Salama sitamu ulendui renungan harian Toraya tanggal 5 Januari 2026. Salama lan kamarampasan Puang Yesus Kristus urrondongki solanasang. Latabasa sialatananung tu diona kadanna puang matua mai komita palaku pak tunduan tamas sambayang. O puang ambek mamaselan kadatuan suruga kurre sumanga belan na tontong bang payan pak tunduan mi laku kami solanasang. Kurre sumanga te atu mi kamasian kandi. Lakini mbasa sia lakini nandung tudiona kadambe. Kiranuan o puang kamu tontong umpas sakke kan solanasang. Denno pa iya te kadambe kirangi ma din kipahang melo anna tontong menda disulo lan mintu agan katuangki. Pagarri ikan no puang mima kada-kada laku kami. Belan nasaka mukan laum perang itu diona kadammi. Lan sangan na puang ki puang Yesu ki mas sambayang. Amin. Pak Basanta lan mai Yosua pasala misa. Ayak misa saya lako ayak kasera. Iaton na mate motu Musa taun na puang. Mak kadami puang lako Yosua, anak nanun, tomarengkeen na Musa, nakua. Ia tu Musa taungku, matemo. Totemo, lake edeko ammo lamban ni te Yordan. Laiko, lamintu bang sayate, lako tu tondok laku kamasyandi, yamo tu to Israel. Ia tu mintu pelesyambi, laku kamasyang komi, susi tu kadangku lako Musa. Randuk dio may padang pangalaran siya to Libanon dio. Saya lako salu kapua, yamo tu salu Efrat. Mintu lili ina padang tohet, siya saya lako tasik kapua. Dio rampe matampu. Mintu na to nalili tondok mi. Moy misa tau ta laun nattay bendan dio olomu lan mintu allo katuammu. Susi dolona ku rondong tu Musa. Susi duka to aku lau rondong ko. Tai ku lau usak biangang ko. Sia tai ang ku lau tampelen ko. Labat tak ko sia lalong ko. Belan na iko lau posara i te bangsa yate. La mana i tu tondok tu kupalawan sumpala ko nenek to dolona laung kamasyandi. Samari labat tak tongan ko sia lalong ko. Ammu turu tongan-tongan di tumintu sukaran aluk iyate. Tu napasan Musa, taungku, lako kalemu, da mu sepang diomai, lako kairi ba tu kanan. Ammu mau pa umba-umba muola. Da nalesu diomai pudukmu, tu surak sukaran aluk iyate. Sangadin nalamu parina bang kello siake bongi. Ammu turu tongan-tongan di tumintu apa di surak lan. Belan na yake susito, laumpo mau pa ako mintu lalanmu, siala rongko ko. Tangku pepasanan rakalako kalemu, kumualabat tak ko sialalong, da mu maaparondo siya magiyang. Belan na puang, kapenombanmu, urrondong ko, umba-umba mola. Amin. Siulu to dipakaboro lan puang Yesu, la tanandung te kadan na puang batua, ulendui tema da mu maaparondo siya magiyang. Janganlah gentar dan kecut hatimu. Den pak pakilala tokina na kuat ta iya tu pasanan lamaga sabang. Ya rakaya ta edu kana maadin ditunai to may pasanan moy rakana situru timbangan tolinota maringan siya marabang ladisoyanan. Susimi sa tolino. Tantu nasuka Yosua lan penan naton na kumua makarakala na bela umpasan di tupasanan nasuan di puang matua. Tulaw sonda Musa umpangului to Israel taru tamatondok kanan. Apa pole ia to Israel misa bangsa makara tunene tang maapirangi. Senga mito kumua lan kalingkan lako kanaan
Buddha tu bangsa senga lanalindui siala nasi tamuan lakolalan. Na bangsa ya tomai unnampuidu kakamawatangan sia umpo kapenomban tumara umpatitu raksala to Israel. Siulu tu dipakaboro lan puang Yesu. Natandai puang matua tu katang pabelan sia katang palambiran na Yosua. Moi rakan nata era napokade Yosua kumua magasa tu pasanan yato. Ia moto ton nasorongan nila ko Yosua tu pasanan yato, napasituru pangalu na kumua. Moi misa tau tae launat tai bendan di olomu, lan mintu allo katuamu. Susi dolo na ku rondong tu Musa. Susi duka to aku lau rondong ko. Tae kulau sakbiangang ko, sia tae angku laun tampelen ko. Labat tak ko sia lalong ko. Belan na iko laumpo sara ite bangsa yate, laumpo mana itu tondok, tuku paulan sumpah lako nenek todolona laung kamasian ni. Sukaran kapakulean sia katang palambiran diokaleta, puang matua umpoisan ni. Moy disanga maringan, maadin memagasa ke umpo satuan ke tangata. Apa mui magasa, maadin memaringan ke puang matua usi solangki. Kadan na puang matua na kuah, sorong itu mintu pengkarangammu lako puang, ia ke susi mito, lada di tutanan penammu. Sarambu peada, pasala sang pulon nanan, angka tallu. Amin. Mai komita mas sambayang. Kurre sumanga pole paraya ki pakendek mati olo malabi mi opuang. Belan naya tu kadambi tontong umpakilala siang pamatoto kan, unnolai mintu agan katuangki. Ki sadari opuang kumua Buddha tu katang palambiran ki. Apa ki kanasai kumua kamu puang umpoi sandi, tu mintu agan katuangki. Ki patongan di kumua tak milasak biangan kan. Sia kamu puang la tontong urondong kan, lan mintu agan katuangki. Ang kima adin batta, unnolai tu mintu agan mi kamasian kandi. O ambek mamaselan kadatuan suruga, mangandokan mati olo malabi imi. Tontong mi pasakke kan solanasang, denno pa ang kima adin unnang karan tu mintu pasanan tengko, mi pasanan lako kali si misaki. Kipas sambayangan tu anak-anaki, ammi tontong duka umpasakke o puang, lan mintu agan katuanna, lan kamanguranna, denno paan na tontong ungkataku komi, sia tontong duka umpudi umpakalabi komi. Pasakke duka tutoro tomatuangki, anna maadin duka batta unnolai agan kamatuan, tontong usorong katuan na lako puang, anna tontong duka umpudi umpakalabi komi. Kipas sambayangan tu taumi, tulan agan kamalaman batangkali. La tontong mi pasakke mi pamatoto o puang. Denno pa anna maleke, sia tontong duka batta unnolai mintu agan katuanna. Ia tu taumi tulan agan kamasusan, lami pakatana o puang. Mirinding pala iyo puang, denno pa anna tontong duka batta unnolai tumintu agan kamasusan. Ia tu taumi tu umpakaraya allo kadadian, siya tu pengkarangan tunangkaran menasele emelo. Tontong komi umpasakke o puang, denno pa tontong duga mak kure sumang alan mintu agan katuanda. O ambek mamaselan kadatuan suruga, kipas sambayangan te tomak parentaki, denno pa anna tontong unang karan melo, tu pasanan tengko, mi ben, sia tontong duka mi pasakke te tondok kini, ang kima adin duka tuwo si turu pak poreammi, tontong kan di umpu di umpakalabi komi. O puang, tontong komi usi solangkan sia urondongkan, lante allo totemo, sialan mintu allo katuangki. Mi pagarri ikan o puang,
birangikan mas sambayang, potete sangan na puang ki puang Yesu, tu puang pela abak kasalangki. Amin. Siulu tu dipakaboro lan puang Yesu, ludio mai kombongan laharoi balik papan, kikua salama lako kita solanasang, da puang waratontong pasakeki. Kurre semangat. Shalom.